Y den otro informe, Aruba desde 2008 te cu 2012 ta conta cu un averahe fiho di turistanan crucero cual ta un 600 mil turista pa aña. 2013 nos a conoce un cantidad record na momento cu nos a cera aña cu e cifra di 680 mil pasahero. A premira door di varios factor fuera di nos alcance cu pa aña 2014 y 2015 Aruba lo no conoce un aumento asina drastico den cantidad di turistanan pero lo keda den e margen di averahe di 600 mil. Esaki a pone cu a traha incansabel pa yega na e cifra record bek, aun si esaki lo bira pa otro aña. Awe Minister di Turismo a anuncia cu pa 2016 Aruba lo conoce un record nobo. E empeñonan cu nos a haci pa por sigui aumenta esaki a conduci cu pa aña 2016, despues di bishitanan cu tawata tin di tanto Oficina di Turismo como tambe apa, Ministerio, pa cu e bishitanan na diferente barconan crucero, liñanan crucero, cu awe nos por anuncia cu pa 2016, manera bos por wak, nos ta kibra nos mesun record di loke tawata trata 2013, caminda cu Aruba lo surpasa e cantidad di 700 mil pasaheronan, ta wordo calcula 705 mil pasahero, cu ta 11.1% mas tanto bishitante den aña 2016, compara cu e aña anterior. Y hasta ora nos midi esaki cu e mihor aña di Aruba, nos ta papia di un crecemento di 2.5% riba aña 2013, cu ta naturalmente un satisfaccion hopi grandi. Debi na varios factor, manera ya nos a bin ta indica, pa aña 2015 Aruba lo conoce un caida di cantidad di turista cu ta bishita nos via barco, pero esaki ainda ta riba averahe di 600 mil. Premira termina e aña cu mas o menos un 6 pa 7% di disminucion di cantidad di hendenan. Barconan, manera ta conoci, y esey ta e discusion cu nos ta mira ultimamente, ta awor papia di menos barco. Esaki ta un fenomeno cu ta bisto y ta algo global, cu poco poco barconan ta bira mas grandi, mas capacidad di hendenan, cu bo ta mira naturalmente cu mientras e cantidad di calls, nan cantidad di barconan cu ta yega na un port ta bay bahando, semper e cantidad di pasaheronan ta sigui crece. Y cu mi ta contento cu awe, den un aña cu nos a cuminsa negocia cu e barconan crucero, por cierto, cu ta paga un average di mas o menos entre 2 cu 2.25 dollar pa cabes un biaha cu nan yega na Aruba. Nos a compromete tambe y nos a yega na un acuerdo di negociacion cu a cuminsa for di aña pasa caba 2014, cu pa prome di januari venidero, esaki lo aumenta na 8 dollar pa cabes, kiermen cu bo lo mira un increase significativo pa loke ta trata loke e pasahero crucero ta paga ora yega Aruba. Pues fuera di un aumento di cantidad di bishitantenan cu ta bin Aruba via barco, nos isla lo goza tambe di un entrada adicional. Nos lo elabora mas riba e topico aki den un proximo edicion di Noticia Awe Nochi.